E Scarlet Aruba awo ta situá den un lokalidat nobo den e área di Oranjestad. Scarlet Aruba na aña 2013 a risibí nan lisensia pa por operá i di e forma aki ofresé pueblo di Aruba, muy espesialmente kompanianan lokal, e high speed wireless internet. Currently we're working very hard to upgrade the network. Some customers probably see that speeds are well decreasing a little bit because well the network is loaded with uh, with quite some uh, new customers so we're doing that as we speak. That's one. Also after about six years of work the government grants us a license or has granted us a license to uh, to offer mobile internet services all over the island. It's a kind of LTE, but then they call it WiMAX. And that's something we are going to do in the next couple of months. So build a network similar to what we have on Curaçao and St. Martin. So customers with those little MiFis can well enjoy the internet everywhere they are at speeds up to 10 megabits. Gerente General di Scarlet Aruba ta splica kico ta loke ta diferente cu Scarlet ta ofrece comunidad di Aruba. Scarlet, bueno, Scarlet ta e opcion awor aki, e diferencia na Aruba den den internet, na unda nos ta duna bo mas speed, menos cen y un capacidad naturalmente cu tur lo hende ta buscando awor aki cu nan bo mester un upload speed. Ora bo bay bo cas cu bo bay wak e pakete cu bo tin actualmente y kico bo ta pagando na cas, bo no tin upload speed. Kiko esey ta nifica? Cu ora bo tin un smart TV of un Apple TV, bo ta keda load y buffer. Bo bay make mee cu bo television ta keda load y buffer, bo tin YouTube e ta keda load y buffer, seka nos no, pasobra bo tin e upload speed. Tur nos paketenan ta simétriko, esei ke mende ku si bo a bisa bo tin sinku MB download, bo tin e upload tambe. Huntu den dje nos ta dabo un static IP tambe gratis, gratis den e sentido ku e ta hinká den bo pakete kaba. Ku e static IP ei bo ta kontrolá bo kamera sistemnan di unda ku bo ta, bo por kontrolá bo server si bo ta un negoshi, si bo ta biahando bo tin e riba bo laptop, bo por kontrolá tur bo empleadonan asina. Nos tin hopi kompania. Nos no ta hasi un merkadeo pasobra nos no ta kere hopi den gasta sèn di merkadeo pa motibu ku merkadeo mester ta hendenan ku ta duna bo e konfiansa di hasi e propaganda nan mes di boka pa boka. Esei ta nos kreensia. Nos ta pone aviso aki aya si, pero nos ta kere ku e servisio mester ta algu ku un hende mes ta promové. Anto bisa otro, ey Scarlett su servisio ta great, ba purbe. Y Scarlett Aruba actualmente ta enfoca riba e customer service y ta pensa riba esnan cu ta biaha por ehempel entre hermana Isra Corsou unda cu nan si nan tin e MiFi manera cu e gerente general a splica nan por ricibi e high speed internet akinan sin gastonan adicional pues tremendo. Bale la pena. Si. Y mari para cu Cadochi no ke papia mucho di e wega di yera, no? Yeah, Nos a bin na e color bisti di e e victoriosonan, pero yeah. So awo nos a bunga foto, so nos bisti na Yeah, cora. yeah, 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 Tene, okay. ni cu na da Lebron elleboog den cachete, den garganta, afo. Bai Cadochi ta bira nervioso. Cadochi cuminsa bira nervioso, no? Nervioso, hoor Cadochi. Bulls a perde dos wega caba. Ay no. Ora nos bolbe di nos pausa nos tin di dos seccion di deporte cu Cadochi, pues the Baltimore Bullets ta back cu mihor tempo cu e otro landador. E tambe seleccion junioren di basketball ta logra otro victoria den Liga Superior y Miami Beach ta contra trahamento di stadion di Beckham. Ay ay ay. Keda cu nos, nos tin mas informe. Tienda, tienda nan ke, tienda, boshi tienda.